Nog da salamnai bihik no da nainai dei besabutunyo da naikonai belakkheno wanajak takuk Sambhu Charan Debbarma hachini kokto mano ringoi saikhanaraka Bihik Bohogo Pathor Khajagwi thongaro Khlai tongkha oma haikeno koktoman bisingtwi lukurokni thanibo Chubachu da mano hwnai sanjaka takuk Sambhu Charan haike tabuk nai tongdi chini koktoman bisingtwi tamusa sing takuk Sambhu Charan Kapang ni takuk tai buhuk song seng tini phai chopakya sini dal bidal news ni bisingtwi sin o kamio mokam kamio belai kheno dara choni nu khungo dara ni bihik logi song thongaro Khlai tongkha bohok sajagwi belai wana singchao rugi bemarok bo sugya ni bagwi tawchini koktomarokno ringoi bini bihik no phatar hasterako nairna ni bagwi lukurokni thanio je chuktui mada mano hnai bo chin news ni bisingti lukurokno saklaina bagwi kobokha chungno engke chungtini saima lainai darani logi songni rugi bufuru ungkha bahaike manjakha tamo amo bini khuktin sing khana lasinai engke dara nini logi song tamo ung sagradi Pertempuru Mahampuro Telangka Hospital Telangka pore kai pajin tini mane pajin mang salin mang rumah kunur kai yak borma yang thaka yak ro borma salin rumah banyak pra yak borma yang thaka ebe rom suka abra gabot ang saka sartar jidi yak ro bon tomakya malakai ani big thinya singka saka bonong tis thijna nor tin kai tis thinya sar nong no ani ruginno chutiri hori noko thinya ka thijuru ang okok saka sarnota doktor on sakata ungkai doktor saka rohya nasrok suti rohya tangi nohya mane bro rugi romen bagai rohya gai he nasrong soiri wi tu hekyang nasrong soiri tu hekino tu hekyang oturisa khai tu hekya thangpor bo oturisa no haipor bo oturisa khai tu hekyang teisa oturisa khai apro pathor ganang rokni sem apro semia sar semia pathor dong semia bor mesin krei Engko esra mesin ko kunhan mesin krei bongoro tong sai mesin esra mesin borok khanya khaimi yaro bongoro doctor काम krei अच्छा olkanya tamuka nogoto hakya tuma porke tai pajin pore ke kala juga kalau me pore kai tlang juga araro tentang khanya kri brok gatlam pore kai apur bo salen mang ri tungu kale salen mang pajin dojin ka salen mang hamya mang ka nogoto hakya tuma pore kai rakisa ajirui engkongka 6,000 hai engkana yago abrakan jibe mang nairi tu hia aro kai riput mangka pathorung ni sema ka abrakai pathorung ni doctor no sairika koitar tong abrakai bo sabo good blood pathorung jak mo operation ma khanyai operation khaya kai inyan chata kono riput saida mang khom su tor kharok na boro apro kai musu torung saya abrakai boro sabo engko 0.47 in chautau mana apse torkan chata bravo engkai ang saka sarno doctor ong saka engkai sar an bingno operation khaibo tongnai mano insingmani engkai operation ma khanyai ekdom eji 105% operation ma khanyai so pathor kaya umro operation kaya kai india an chata engkai ang rangkuri tuima kya pusat kering kai rang kering kai bang operation ma kaya kono ko pokok kilometer busur sanda ba doktor wala operation kai apun pora kai jibi name pora kai tu bukan ko kai tewe sang tlang joka terbe doctor kumane morno don doctor nar sang thaka tlang ma pore kanyo morno doctor silip ma pore kai bithi nar chat tu heke ngo sar tini kano ko sar pono ka ang bana sawo pasul hadara nang nai ni bigno operation kanyan kai gang sar saka ang top kri borok ang pasul hadara ang kari meya ang beri operation khanyai ang apsuka chimino ang wasugo phaki phakatai ko gam ke ang iko rono je news rono maiding kata ang lukono phano subaso mada mano ani am bagaji ang nongno maiding go engka tabuk nini logi songno sengto nugui ma kha kabang ma bona jirok sarwe hamri tomna nugo hediba bahai nengla amtiro sari jana kha aboro ka sar nai ko sar
Bona jiro bo char ke baksa hamar no hungka ba. abo kai ang to bisas khayo bisas khai pan abo ka ang sari bu nai ko sai bu mai ko ta abo kai sai me ko kai kaisa jaga khusmang kha manik bandago abo kaisa pathor kari manung khana ka ang kaisa thana no musung tongu tabo yaga rang krui Ba ke kare hna mo ke. abo kai kulisa ko kaisa mantro bai kari un khana kai dugarani borok masa bihi besai baduna tamu baduna tamnai boba kaisa ang malai kya uskango thanai roi bani no malai mani bana sawo kuya ni bihno telangai naji mani Talang naji tana. telangai naji kai telang naji kai ang saka darano daran nang jisiru kai nang no lokal telang thang nang saka kai abon tabuk ang 10-12 rang nang dokota thana bagai kai abon bagai khoksam ya garang kri bagai thangmai yan dokota thangmai yan dokang kai abon kisa telangai naji musungta Hingke tabuk nini je logi sono lokorok ni thane bo tomono chubachu manli ya hingka ke nini logi songle bahai langmaro arna no mahai ro chan jato. ang ko bekapisingo wansugo tongo telangai yang kaco an bik to ang narang mana ni asa jaga tang mana yako segerang kerge bang ku asa komta ang jaktang gang Gamoro khaineng dara. ang kun kaya ang kirsok kam khaisau bonjiro kam mang kan kai tukta khaisau am trok taiko Nini besa beter tomonya lena. ani basa khor beri tongo selak kenei beri okarong mang kenei tai cela masa koso tongo class 7 per tongo nasib ngowo hostel per tong Hingke tahu basai no hunchana heda. Hingke bo je prothamo pathor ungmani kuno mane bohorok phaso sara sajak pula prokai bohok kier jago boho kiorjak no. bohok kier jago hama tegan jagota hama tegan jam porokai ang doctor ko telangai nai katai ko telangai nai poroka porokai ko saimang atai ri poro ma kang saimang ata poroka pathung mu saimang ata Soi pathon kana. soi pathung kan hani apor kang saimang ata portum poroka no kunu wansu kia mane boromun chuba tablu mi atong cem hanyu lumu ko pahani pitiro ko ngoro pitiro pai sar tinta ko khosra biti pai sar tinta am dirok tai ko kai tepse baru ka apor kang trang na katai ko hospital am tingata Nini login mo. an login bum kai katang Debbarma Nini mo. an bum kai Sambhu Charan Debbarma parawa ongkai ano huno ongko bujo Debbarma ta Ko kami ni mo. aw an paran bum kai mokam para Mokam parana. Acha. Hingke जों tini khane mangka yang sin dara ni khuktoi boroni nukhungo belai khono जों jalo khlai laijak. Bo sa 4 jona boroni nukhungo bo sano da chari nai bihing no da nainai oma haike boroni nukhungo belai khono जों jalong laijak wana laijak bihing no bahai ke mathangi naruk manai tomuno lokorok sini yang dara no chubaya hingka ke bini logi songno boba asana kerikya mane narik manani sombab ko mungjagoi tongta hingka ke abono chini news ni bisingtoi dara no chubanang khaitung mane je chuktoi khoksa khongni khoktham oma haike no bono chubalayen tini to जों phaibu nu phaika nongni nukungo belai kheno nok bo salam laijagya wati sijono hingka ke kagoi thangono ke omoda salamnai nini logi songno da nainai belai kheno nungbo जों jalono ongoi tongkha hediba hingke tabuk bono ji pithirok charnani bagoi nung kono khos khaina da ang abo ka to khosno khanyama chungo panang aborok sari bo nai kongko saibo mai kongkai amani ko ungo jai gatai ko bona jiro ang kering bagi ko khos khaje an dota bona jiro chari nai di hanta khaba boni ji to char namu chungo pano yago rang kri bai ke sare mana da rang doko che char na ble rang kri bai ke sare mana ba yabun ba ganyang iko news rong no mai ring kata lukuni bagai pano suba to mana mano nei hingke tinin bagoi जों omchung nung laisinai jotono khurumka